Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zoo siab hnub no kuv Ntxwg Lis rov qab tau los ntsib nej sawv daws na. Tau ntev ntev los kuv tsis muaj sij hawm khoom ces kuv kuj tsis thaij video los yog tsis thaij duab tso los saum YouTube na, thiab saum Facebook na cov phooj ywg na. Ces hnub no kuv khoom thiab ces kuv tuaj ncig teb chaws, tuaj saib toj roob hauv pes zoo nkauj kawg na cov phooj ywg. Ces kuv ib leeg xwb na, tuaj txog rau ntawm thaj chaw no ces kuj saib rau tej toj roob no ces kuj zoo nkauj kawg li. Ces siab thiab ne cov phooj ywg na. Ces kiag rau tim no na ces kuj tsaus huab nti xwb ne cov phooj ywg. Kuj saib ces kuj zoo nkauj kawg ne cov phooj ywg na. Ces tuaj txog no ces kuv ho saib tias pom tej thaj chaw no kuj zoo nkauj kawg li. Ces kuv thaij ib pliag video na cov phooj ywg, ces nej sawv daws nej pom tshwm ne ces nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab. Ces kuv tus YouTube na, ces hu hais tias Muas Ntxawg no na. Ces li ntawd xwb. Ces wb ob leeg ces tab tom koom ua thiab cov phooj ywg. Ces nej pab txhawb nqa thiab, nej pab txhawb nqa rau kuv Ntxawg Lis thiab na. Ces thov pab txhawb nqa rau kuv thiab, kuv muaj lo lus ua nej tsaug nej cov phooj ywg sawv daws na. Ces tam sim no kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib tej toj roob no na. Zoo nkauj kawg nej cov phooj ywg na. Ces hnub no kuv ib leeg xwb na, ib leeg xwb na. Ntsia tej toj roob no mas zoo nkauj kawg li na cov phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag ne cov phooj ywg na. Ces kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau. Ces kuj tau ntev ntev no los lawm kuv tsis muaj sij hawm mus thaij video tso rau saum YouTube ne cov phooj ywg na. Ces hnub no kuv khoom no ces kuv tuaj ncig teb chaws no ces kuv ho thaij pom tej toj roob no zoo nkauj kawg ces kuv ho thaij tso rau saum huab cua na. Ces ib tsoom phooj ywg nej ho pab mus txhawb nqa rau kuv thiab. Ces kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg pab txhawb nqa rau kuv thiab. Ces tam sim no na, ces kuv coj nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv mus saib tej toj roob hauv pes zoo nkauj ne cov phooj ywg na. Ces nej sawv daws npaj siab saib thiab npaj siab nrog kuv mus saib tej toj roob no ne cov phooj ywg na. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, ces lub sij hawm no tab tom thaij kiag ne cov phooj ywg. Ces nej npaj siab nrog kuv mus saib tau thiab leej twg khoom no los ho nrog kuv mus saib ne cov phooj ywg na. Tej teb chaws no ces zoo nkauj kawg ne. Lub roob no siab tshaj plaws thiab. Kuj tsaus huab nti no kuj zoo nkauj kawg ne, toj roob siab li no ces thiab peb haiv Hmoob nyob toj siab no ces kuj nyob tau laj siab kawg nkaus li. Laj siab kawg nkaus na cov phooj ywg. Tej toj roob hauv pes no kuj zoo nkauj kawg li. Lub sij hawm tshav ntuj no ces kuj zoo nkauj tshaj nawb cov phooj ywg nawb. Ces lub sij hawm no kuv tuaj ncig teb chaws, tuaj saib toj roob hauv pes, ces kuv thaij ib zaj video nawb cov phooj ywg nawb. Ces peb Hmoob lub neej ces nyob toj siab li no xwb no kuj xis nyob kawg thiab os cov phooj ywg. Ces ua liaj ua teb no ces kuj zoo nkauj kawg nawb thiab kuj zoo kawg nawb cov phooj ywg nawb. Ces nplej tab tom siav nawb. Ces tej thaum tsis ntev ob peb hnub saum no no kuj yuav sau tiag tiag nawb cov phooj ywg nawb. Ces kuj siav thiab, ces kuj yuav npaj mus sau nawb cov phooj ywg nawb. Tej toj roob no zoo nkauj kawg nawb. Cov no yog cov tsev ntau ntau nawb. Cov no ces twb txog zos Hmoob nawb. Ces cov no yog tsis yog Hmoob nawb. Ces kuj nyob rau tej thaj chaw no ces kuj zoo nkauj kawg nawb cov phooj ywg. Peb teb chaws toj siab ces nyob pem toj siab xwb no ces kuj nyob tau laj siab kawg nkaus thiab. Ces peb kwv tij Hmoob nyob toj siab ces kuj txom nyem kawg nkaus li. Tsis zoo li luag tej neeg muaj nyiaj nplua nuj uas nyob nram nroog nawb. Ces nyob toj siab xwb no ces kuj ntxhab kawg nkaus li thiab. Ntxhab kawg nkaus nej cov phooj ywg na. Ces kuj saib tej toj roob no kuj zoo nkauj kawg li thiab. Ntawm no yog ib txoj kev tsheb na. Ub, puag tim no los nas loj kawg nawb cov phooj ywg nawb. Ces kuj ntsia rau tej toj roob hauv pes no ces kuj zoo nkauj kawg li. Tsaus huab nti na cov phooj ywg na. Ces kuj zoo nkauj kawg thiab. Kuj xis nyob kawg na teb chaws no na cov phooj ywg na. Kuj xis nyob kawg nkaus li. Rau pem no na, ho tseem muaj tej roob os siab zoo nkauj kawg thiab na cov phooj ywg na. No yog tus dej na. Peb lub neej toj siab ces dej ntws ntshiab si na cov phooj ywg na. Tej toj roob no kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Thiab nyob rau pem no txog kwv tij Hmoob tsev lawm na cov phooj ywg na. Ces peb Hmoob tsev tseem nyob rov siab siab rov puag pem toj no na. Pem no tej zaum kuj yog Hmoob thiab na. Ces lub roob no kuj siab kawg nkaus li. Ces tsaus huab nti no xwb na cov phooj ywg na. Zoo nkauj kawg li cov phooj ywg. Liaj mas ntsuab xiab xwb na cov phooj ywg na. Txoj kev tsheb no ces kuj mus dua rau tim lub roob no sab nraud na cov phooj ywg na. Ces kuj tsis paub yuav mus tshwm rau qhov twg lawm thiab. Ces cov tsev no na kuj tseem tsis tau yog kwv tij Hmoob. Cov no, cov tsev no tsis yog kwv tij Hmoob nej tsev ne cov phooj ywg. Ces kwv tij Hmoob tsev no ces kuj nyob rov pem toj tsaus tsaus huab no ne cov phooj ywg. Ces kuj nyob pem no ces kuj siab tshaj plaws li na. Zoo li yuav los nag lawm cov phooj ywg na. Hnub no tuaj ib hnub mas sab kawg nkaus li na. Txoj kev tsheb no, caij tsheb rov qab nrad no ces mus tsev na cov phooj ywg. Puag tim no los nag loj kawg li na, tim npawb paug no na. Zoo nkauj kawg cov phooj ywg, yuav tau sau lawm na. Ces cov liaj no yog kwv tij Hmoob li na cov phooj ywg. Ces lub tsev no na, lub tsev tab tom nyob kiag rau ntawm zes liaj no na. Ces yog kwv tij Hmoob. Ces lub uas nyob rau saum toj no ne, ntawm Tsab Xyooj tab tom thaiv ne, ces kuj yog kwv tij Hmoob thiab. Ces no ces kwv tij Hmoob kuj tsawg tsawg li ne cov phooj ywg. Ces kuj yuav tau sau lawm tiag li los, yuav tau mov nplej tshiab noj ne. Ces teb chaws no kuj zoo nkauj kawg li thiab. Toj roob hauv pes kuj siab tau ntxim nyob kawg nkaus li. Ces zoo li tab tom yuav los nag ne. Hnub no tsam li os tsis tshav ntuj li cov phooj ywg ne, ces kuj tsaus huab nti no xwb. Tsaus huab nti nej pom no xwb ne cov phooj ywg na. Ces cov tsev no yog kwv tij Hmoob na, kwv tij Hmoob ces tsawg kawg nkaus ne. Cov rau tim no ces yog kwv tij Mab Sua ne, cov no ces yog kwv tij Hmoob. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog leej twg tsis xav li cas no kuj pab caum thiab txhawb nqa rau kuv thiab nawb cov phooj ywg. Ces kuv vam thiab kuv cia siab hais tias nej sawv daws yuav pab txhawb nqa rau kuv thiab. Ces kuv yuav ua nej tsaug ntau ntau cov phooj ywg. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias lwm zaus kuv tseem yuav rov qab tau los ntsib dua nej tsoom kwv tij phooj ywg uas nyob rau saum huab cua. Ces zoo siab thiab ua tsaug ntau uas kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej ib txwm los txhawb nqa rau kuv thiab los saib kuv ua yeej yaj kiab thiab nawb. Ces thiab saib kuv ua thaij tej toj roob hauv pes no nawb cov phooj ywg. Ces kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau. Ces kuv tsuas los ntsib nej ib tsoom kwv tij phooj ywg li no xwb. Muaj sij hawm khoom no ces kuv ho rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab cua thiab saum YouTube ne cov phooj ywg. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los pab txhawb nqa rau kuv thiab. Ces yog leej twg pab rau kuv lawm ces kuv kuj yuav pab rov rau nws thiab nej cov phooj ywg sawv daws. Ces lub sij hawm no ces kuv tsuas los ntsib nej no xwb. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Thov kom nej txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo 2020 no nej cov phooj ywg. Ces sib ntsib dua nej cov phooj ywg, ua tsaug ntau. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.